Loh, nomornya kok nggak bisa dihubungin? Kok aku udah diblok nih? Ini kayak mana ini? Ke mana aku harus pergi? Orang pun nggak ada satu pun di sini. Sepi kali. Ini kayak mana ini? Ini yang ada cuma alamat yang dia kirim, KTP-nya dia. Entah betul atau enggak. Memang nggak ada orang di sini, sepi kali. Apa aku udah dibohongin ya sama dia? Tega kali dia. Jauh-jauh aku datang kemari untuk bertemu sama dia. Ban cara lé. Deuh tang turi lheueh teulah. Pike hai jak keunoe. Tetot-tetot. Pike uroe nyan mayang-mayang. Lagèe ka beutôi até ulèe droe lôn. Kiban cara lé, bak soe talakèe bantu? Kok brat susah. Sayang-sayang teuh, jeuet jiôh ijak bak tanyoe. Seubeutôi jih abang pih salah geuh. Nyang hana brat di gobnyan ka hana kujih pih lagèe nyoe. Lagèe nyoe ka hék droe geuh. Alah, paék dah pike panyang droe. Meunyoe ka ijak keunoe bak lôn. Hai tanyong ureueng gampông teuk, di mana rumah Syarifah? Pane na ureueng jak turi, lôn ngon Ratna, kon Syarifah. Makanya pun susah teuma. Kiban cara deh. Ka dari budok po 7 tabeurangkat, masih rhot sewa dan. Peu kheueh peusawat jinoe ka ijak jalan, ka dari RBT, ka ialih profesi droe ku. Alah, sang nyoe hana cara nyoe. Uroe teuk karab uroe raya. Uma. Ya, tangan. Padahai awak lé. Ureueng groe meunan. Aku jak. Biar aku cari dulu lah. Kan KTP ada. Kan kalau KTP nggak mungkin dibohongin. Cari orang dulu lah. Bang nak jak, Bang? Enggak, Bang. Saya lagi cari alamat. Saya dari Jakarta sana. Lagi cari kawan. Tapi alamatnya ini saya nggak tahu, yang ada dikirim KTP sama saya. Hah? Apa-apa? Saya dari Jakarta, pergi ke sini, cari alamat ini. Mungkin Bapak tahu. Saya nggak tahu di sini karena baru hari ini sampai ke sini. Oh, itu. Kalau itu gak ada di sini buat KTP, Pak. Bukan buat KTP, Pak. Saya cari alamat yang ada di KTP ini, Pak. Coba Bapak lihat dulu. Mungkin Bapak tahu alamatnya. Kalau itu wajahnya aku turi. Jumuh itu, bulat-bulat gitu kan. Wajahnya maksud Abang, Bang kenal? Ah, apa namanya wajah? Oh, itu saya turi. Namanya siapa, Bang? Nama saya? Ya. Saya Ali, Bang. Oh, Ali. Kalau nama cewek ini siapa namanya, Pak? Kalau di sini namanya Ratna, Bang. Tapi kalau di kampungnya kata dia, Syarifah, Bang. Oh, bisa boleh jadi itu. Maksudnya tahu, Abang? Coba saya tengok lagi. Alamatnya coba Abang baca. Abang bisa baca kan? Nggak bisa. Jadi buat apa juga Abang tengok? Jadi sama orang ini Abang kenal? Yang wajah ini? Kenal kali. Kenal? Ya. Tahu rumahnya di mana? Tahu, dekat belakang, ureueng kat belakang je. Apa itu, Bang? Nanti saya peugah di situ lagi. Jadi saya bisa Abang antar ke sana kan? Bisa, Wen. Ya, ya, itu aman, Bang. Pokoknya saya sampai ke sana dulu. Oke, naik, naik terus. Bang. Makasih, Bang, ya. Ya, ini gimana cara turunnya ini? Oh, gini. Ah, gini, Bang. Coba. Ini. Aduh. Aduh. Kecil kali kok kereta di Indonesia, Bang, ah. Ya, ya. Kita lewat lorong mana? Sana apa situ? Saya nggak tahu, Bang. Oh, ya udah, sini aja. Naik. Bisa, Bang, ah? Jangan, jangan dulu, janganlah diganggu. Biarkan saja. Ayah! Ha? Peue lagu lagèe bali bunoe ka? Mé lagèe su nyoe, peukah hana meukat mi mantong. Hai, meunyo lagak su, peujeuet tameukat mi. Jih meunyo lagak su, cocok jih kan jeuet keu peunyanyi. Cocok meukat mi, ya, oh. Karena ya kan, sura nyoe lagèe ureueng payah beulangö, saban dua. Allah Rabbi, toe keuh pagam. Lagèe kaplè sira di ateueh teumut tutoe. Peue jeuet meunan droe, tho peurunoe droe lagèe tutoe. Kon beutôi. Kajak ho droe geudeh. Gadôh konsentrasi goe, kupasoe keulang tong nyoe tu. Aneh sagam, ipeugah su lôn lagak, iyup meukat mi. Hai, ha? Keu lé jih meunyo su lagak. Kan tatamong bak rekaman studio jih. Nyan ho dan jak ka keunong geurudong ah. Mata ka hana deuh lé nyan. Jeuet tajak ah. Mata-mata ka teutôp. Hai bang, ha? Na peue lôn neuk peugah nyoe taduek siat jeuet. Jeuet, pun dah lé, Man. Bak inan taduek siat bak. Peue bakat that mai sebab meusiga that dari pilih tempat keunoe-keunoe. Ideh-ideh kan jeuet cit. Hai, meusti bang. Keunoe dari tiak duek. Kiban nyoe. Na lagak ke? Kiban lagak. Na hi Syarifah aja. Kok brat hi. Lôn-lôn meutamah cinta aku. Adak meulalu masa tapi meutamah brat laju cinta aku. Bang, berokah na cinta tu. Hai, cinta ci. Hai, bang, ha. Nyoe kan, Bang Haji peugah nyoe kan. Ha. Cara ni. Nyoe jak tali jih. Kiban tanyoe nyoe. Tali teh? Hai tali. Nyoe jadeh jak gampông tanyoe jak seutôt lôn paki. Mu ka tanyong bak lôn kiban. Bak droe kaju. Atra galak that ka peungeut-peungeut gob. Watèe ka lagèe nyoe ka tanyong pendapat bak lôn. Kadang kutoh bi pendapat lôn. Hai bang, kiban lé droeneuh. Uroe nyan keureuja sama meunyoe bak tamong péng. Jinoe teuka masalah hom keu hom keu. Hai kiban ma nyoe ka susah teuh. Péng ka abéh. Nyang ubé-ubé na ikirém lé jih mandum ka abéh péng. Takheun troh jih keunoe, ka neuk meukawen dua geuh. Ha mungken cit mata na lakoe geuh. Kiban cara teuma bang, ho kujak lôn lé. Salah droeneuh cit. Neubi layani jih ureueng nyan. Teumpat hana neubi lé droeneuh ka hana teujadi lagèe nyoe. Hai bak kupike han trok keunoe jak seutôt kadang. Man péng ijo, péng ikirém keu droe geuh. Itanyoe pih butuh péng. Meuka ha mungken hana tueng. Meuhan meunoe mantong bang. Meunyoe teukeudi troh si Ali nyan keunoe, neupeugah droeneuh paman lôn beuh. Bèk neupeugah droeneuh lakoe lôn. Hari nyan neupeugah lé abang Boceh bèk neubi hôi mamak keu lôn. Peugah lôn Syarifah, mantong gadis. Hana cara bang. Mantong meunyoe ijak langsong troh jih keunoe ijak jak lamar droe kaju kiban. Hai peue kiban droeneuh bang, kan tapeugah olah eunteuk sama-sama. Nyang peunteng péng jih bèk tapulang, kawen bèk jadèk. Ya. Mantap. Ini rumusnya. Ini. Ya, coba, coba abang masuk aja. Kok sepi kali, Bang? Kayak nggak ada orang di rumah. Ada, hai Bang, hai. Dia kan meusalop kalau uroe, sebab dia nggak mau keluar siang gini, seumur. Coba abang masuk aja. Ah, jangan lupa. Bu phom bacut. Ya, ya, ya. Berapa, Bang? 220. Hah? 220. Oh, ma, gawat that ka politik jinoe. Hai dah pikir lé politik jinoe. Dak na tueng dai luwa. Ratna, pat keuh. Sikalai luwa, sang na su Honda luwa. Tukang pikiran tu. Peue beutôi Ratna peugah droe Syarifah bak aneuk gob? Gob ka jiôh-jiôh ijak keunoe. Peungeut gob. Ha, daerah nyoe hana laén nan droe, nan jih Ratna. Pane mungken boh nan droe Syarifah. Untuk deungoe pih Syarifah. Peue jak peugah lé droe, gadih. Padahai Ratna nyang ka na lakoe. Tiga nyan pih bangai, hai teupeu jih Ratna nyang ka na lakoe. Alah. Bak tapike, memang meunan meunyoe inong jinoe. Hei. Di apa nyan pih, ite jak seutôt lupo saja jiôh. Brat Ilham. Adah, pake buku. Wah, na ilmu wajah kau. Nama aku Biro. Geukheun awak inoe. Assalamualaikum, Bang. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Oh, piep, piep, piep. Nyoe akan teuga meutelepon-telepon i Ratna tadi. Kiban cara? I Ratna pih hôi ka. Gata dari pane? Maksudnya? Anak dari mana? Saya dari Jakarta, Bang, mau ketemu sama Syarifah. Apa benar ini rumahnya Syarifah, Bang? Oh, dari Jakarta. Iya, iya, Bang. Iya, Syarifah itu anak saya sendiri. Dia sedang nggak ada di rumah. Jadi kenapa saya menghubungin dia nggak bisa? HP-nya dimatiin. Oh, Bapak nggak tahu masalah itu. Kan saya jauh-jauh dari Jakarta kemari, ya, khusus ketemu sama dia. Ya. Sampai ke sini nggak ada kabar lagi dia. Ya. Tapi Bapak nggak tahu kenapa dia matiin HP, Bapak nggak tahu. Ada apa dengan Syarifah? Itu jangan Bapak tanya sama saya. Bapak tanya sama Syarifah, kenapa dia suruh saya kemari. Nggak mungkin Bapak nggak tahu. Karena nggak mungkin Syarifah nggak kasih tahu Bapak kalau saya kemari mau nikah sama dia. Saya jauh-jauh kemari, udah ngabisin duit banyak. Bukan cuma duit, tapi udah setahun saya berkorban untuk dia, khusus pengen datang kemari, pengen nikah sama dia. Loh, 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 ada apa ini sebenarnya? Bapak sama sekali nggak tahu tentang Syarifah, tentang hubungan kalian, entah apa, Bapak nggak pernah tahu. Jadi, Syarifah belum cerita sama Bapak? Sama sekali, sama sekali belum pernah dia cerita sama Bapak. Pokoknya saya mau tahu, saya mau ketemu sama Syarifah. Eh, ini rumah saya. Anak harus sopan sedikit. Iya, tapi saya mau ketemu sama dia. Ya, nanti akan Ayah selesaikan semua itu. Tapi anak duduk dulu, jangan masuk dulu. Ini jangan-jangan bapak sama anak sudah bekerja sama untuk menipu saya. Saya udah rugi banyak, Pak. Saya mau ketemu sama dia. Itu kan ini HP nggak aktif, dihubungin nggak bisa ke mana-mana. Cuman alamat yang dikasih. Kayak mana nih, Pak? Seharusnya hari ini dia jemput saya, karena dia yang suruh datang saya kemari. Tapi, jangankan dia jemput saya, batang hidung pun nggak nampak dia. Ke mana dia? Bapak tidak tahu apa pangkal persoalan. Alah, nggak mungkin lah, Pak. Kenapa anak berkeras seperti itu sama Bapak? Bapak kan nggak tahu apa-apa. Pokoknya hari ini saya mau jumpa sama dia. Kamu seorang pemuda kota. Seharusnya kamu belagak sopan di rumah saya. Tapi saya udah capek kemari. Ini rumah saya. Keluar kamu dari rumah saya. Syarifah! Keluar, keluar. Ya ampun, Bang. Ka beureh, Bang. Ya Allah, ya. Aku gak tenang tu, Bang. Ka beureh, Bang. Cahaya, Bang. Cahaya, cahaya, cahaya. Pak, tolong bilang sama Syarifah, Ali cari dia ke sini. Pergi kamu dari sini. Nyoe di awak nyoe keurija nyoe leubeh pok nyoe, inoe bacut nang ka hana jak-jak lé, lé ho jak ka lagèe nyoe. Ka telepon pih hék telepon. Hana ibeuet-beuet. Nyoe nyang na iteupeue pinjaman, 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 pinjaman. Sabe pinjaman, ka leubeh cok pinjaman. Pikiran lagèe nyoe. Nyoe keubeuen hana cair péng kali nyoe. Lé keuneuk rugoe sit péng nyoe. Nyoe telepon ka hana ibeuet-beuet. Ban. Telepon. Hai. Siapa itu ya? Ojek kah itu? Hoi, raya that-that. Keunoe lé. Soe lé? Buet lam trép uroe ai. Piôh lé. Peugah na teuma. Keunoe, keunoe lé. Dari mana? Ho tujuan? Mana raya tatah mu. Maksudnya abang bilang apa, Bang? Hai lôn tanyong dari pane. Mu tah cocok uroe lagèe nyoe. Saya. Ya, oh hana bahasa Aceh ya? Enggak, enggak bisa. Saya di Jakarta, Bang. Oh, di Jakarta. Ya. Mau ke mana? Saya di Jakarta, Bang. Saya tinggal di Tanah Abang. Oh, dari Tanah Abang. Ya, Bang. Jauh-jauh kemari. Iya, Bang. Jadi, siapa nama temannya di sini? Kalau di identitas yang dikirim, namanya Ratna. Tapi kalau di kampung, katanya dia Syarifah, Bang. Syarifah. Nah, ini gimana? Saya kurang paham juga ini. Ini jadi, Mas, ini Mas ini siapa namanya? Saya Ali, Bang. Oh, Ali. Oh, ya, Ali, Ali. Bang. Jadi, Ali, jadi gimana ceritanya? Berarti Ali belum kenal nih sama teman yang mau dikunjungi ini, belum kenal ini? Kalau kenal langsung sih belum, Bang. Tapi kalau hubungan di sosial media, kami udah hampir setahun, Bang, berhubungan. Pokoknya ini semua perlengkapan yang dia bilang suruh bawa, udah Ali bawa kemari. Nah, kan? Jadi sampai saya ke sini, dia nomor pun nggak aktif, alamat pun nggak jelas. Saya ke rumah, dia nggak ada. Jadi ceritanya ini mau nikah ini? Iya, Bang. Yang mau nikah pasti, berarti ini sudah ke rumah Syarifah sudah? Udah, udah, udah. Tadi udah ke rumah dia dan udah jumpa sama bapaknya dia. Tapi Syarifahnya nggak ada. Pokoknya saya nggak mau tahu, saya mau ketemu sama Syarifah. Eh, ini rumah saya. Anak harus sopan sedikit. Iya, tapi saya mau ketemu sama dia. Ya, nanti akan ayah selesaikan semua itu. Tapi anak duduk dulu, jangan masuk dulu. Ini jangan-jangan bapak sama anak udah bekerja sama untuk menipu saya. Saya udah rugi banyak, Pak. Saya mau ketemu sama dia. Itu kan Ini HP nggak aktif, dihubungin nggak bisa ke mana-mana. Cuman alamat yang dikasih. Kayak mana nih, Pak? Jadi begitu ceritanya. Iya, Pak, iya, Bang. Ini nggak boleh dibiarkan nih kalau seperti ini. Ini penipuan ini. Jadi, sekarang kamu Ali tinggal di rumah saya aja dulu. Ini nggak bisa kita biarkan. Pokoknya kamu ikut saya. Ini akan kita proses semua. Tapi nggak apa-apa, Bang, saya ikut, Bang. Ya nggak apa-apa, nggak apa-apa. Kamu tinggal di rumah saya aja. Ya, apalagi ini orang kampung. Anggap aja di sana. Kita kan satu kampung ini, satu daerah, ya kan. Saya prihatin lihat nasib kamu, Ali. Apalagi kamu sudah lama berhubungan dengan si siapa tadi namanya? Syarifah. Si Syarifah itu ya. Nanti kita cari dia. Oke, kalau gitu ayo ke rumah saya aja. Ya udah, makasih, Bang, ya. Ya Allah, sayang lôn keu Bang Ali. Peumeu'ah lôn, Bang. Lôn pike droeneuh pura-pura keu lôn. Peumeu'ah lôn ka lôn peusakét até droeneuh, Bang. Ayoh jeuet tameurumpok. Beutôi jih, Bang, lôn kon sidroe lé, Bang. Lôn ka na lakoe ngon aneuk. Droeneuh pura-pura keu lôn, Bang. Meu'ah lôn, Bang. Ayah. Karena nyoe mandum peristiwa nyang ka lheueh pernah kalakukan nyoe keuh kon göt. Nyoe bèk lé seunang keuh. Kapike ka selesai masalah nyoe, gohlom selesai. Nyan gob ka rugôi cukup le, ka rugôi bèk hana kateupeue. Nyan bèk kapike jih ka jak woe. Nyan kon jak woe jih, pasti piôh bak saboh teumpat, imita solusi. Ureueng lagèe nyan han jimeunyeurah. Karena beutapa susah jih, beutapa cinta jih keu kah. Hana kahargai até sidroe ureueng agam. Nyan beu kateupeue Ratna, ureueng meunyoe ka sakét até, macam cara item, macam cara ipeugöt. Cuman sidroe ayah hana bela droe keuh, hana mungken. Oh kubela, langsong meubela nyang salah. Kon nyang beuna ayah bela, ayah berdosa dengan diri sendiri ka meubela droe keuh. Ayah, tapi pakri teuma, Yah? Hana pakri-pakri, teukeudi bermasalah, ayah leupah tangan. Ayah, ayah tanggong jaweueb, karena malèe, malèe ayah. Kapike kah ék badaéh nyoe, kadang-kadang singoh iba ureueng-ureueng keunoe jak tanyong bak ayah kiban, apa yang terjadi? Digob ureueng na péng nyoe, dik na rugôi ka keudroe keuh. Hana siang ka ikirém-kirém meureukeun, padum thon ka kamoe hubungan ngon jih, dik na ka abéh ka peurugoe gob. Teungku ya, aku brat ka susah ngon lôn. Hom lah, pike-pike keudroe ju. Ayah, ayah ka mumang na, ka susah ayah, malèe ayah. Ayah. Sepitar keunoe nyoe, Pipit. Pane, Bang? Oh, mungkin habéh jak uroe mingguan lom. Oh. Kamoe ié lé, tak gerak kan lagèe bunoe. Masa na kadang tanyoe ié. Ka bunoe kan lagèe nyoe. Jus lah. Bumameh lagèe adék. Eh, bang, nyang bak rumoh droeneuh soe nyang ganteng nyan, nyang brewok nyan? Bèk ka tanyong nyang ganteng nyang laén lom. Bèk lalu lah, meukeupeu cit lalu keunoe. Nyoe, keu droeneuh ganteng cit, tapi abang nyan ganteng cit, soe lé nyan? Oh, nyan. Man peue hana pakai HP droe keudéh pih? Hana. Hana kateupeue dinoe cukup brat viral ka. Kalau viral ilong, nyan nan jih si Ali dari Jakarta. Ijak keunoe na janji kawin ngon si Syarifah. Na katuri droe keu Syarifah, eh? Kiban hi ureueng? Syarifah nyan, ureueng jih, meunurot ipeugah lé si Ali, ya, meunurot ceurita si Ali, ya, ya, ceurita. Ureueng jih meucadar, pakaian meusalop. Nah, jadi awaknyan ka trép, ka pacaran dua, ka na leubeh kureueng situ. Nah, nyoe janji nikah ka lheueh dipersiapkan mandum leupo-leupo jak keunoe. Trok keunoe, ka hana meurumpok ngon Syarifah, hana meurumpok Syarifah, HP ku maté, medsos ku maté, pokok jih hana jeuet dihubungi. Tapi bak KTP nan jih Ratna. Na katuri ka dipit. Ratna? Nombor lôn na si Ratna pakai cadar ni. Mai nyan Ratna nyan? Kiban man jih, kiban ciri-ciri jih, kiban peue jih ka na lakoe? Oh, hom, nyan Kak Ratna nyan man. Cukup tes tayang nyan saat tu. Ambo kayém ié ju lé. Nyoe ka that brat, brat, brat. Ié lé. Gumam nyoe. Jus, bèk tuah jus. Ka trok. Jadi ya, peue buet keu rumoh Ratna man? Hai, na peureulèe makanya kujak. Oh, sang arah até ku droe ku meurumpok ngon lakoe Ratna kadang. Dah tak ada peugah haba, padub engko. Meunyoe keu droe keudéh ya, abang hantom cok engko, sebab meunyoe ureueng tari ék lalu hana payah engko. Oke bang, makasih bang, beuh, kami jak ilèe. Oke, jak ju. Hai, singoh nyoe bèk kawoe ka meukat lôn dah beuh. Oh, jeuet, bang. Jeuet. Ka WA abang. Jeuet. Jak ju. Itu aja. Punya tak gitu ke, punya ada tecok apa. Hai, dia macam mana ya? Hai, beda tepat kan. Kasih ke jelamen. Hai, Kak Ratna. Hei, piôh dek, peue pipi ah, pipit. Ya. Ah, piôh dek. Jeuet. Hai, dek Kak Ratna kah? Masa si? Syarifah lah. Oh, Syarifah, Syarifah. Syarifah ngon Bali. Hello, bye bye Syarifah. Kaduk lé. Jeuet. Kiban dek, peue na pakat? Peue na pakat droeneuh kak? Bali nyang jak bak droe, bak rumoh Bang Adhar ka. Eh, dia ada peugah. Hana neueu man video nyang nyoe nyang teungoh viral nyoe jinoe. Oh, tu baki duman lé. Berarti gobnyan mantong kawasan nyoe ah? Heeh, mantong lam kawasan nyoe, kiban man. Kepala dek, lôn pike ka geujak woe Bang Ali nyan. Mungkin lagèe nyan ka ngieng dek hai. Lôn peugah lé piôh. Hom kak, pokoknya gobnyan ka geupeujih bak sosmed media, droeneuh ka neupeurugoe gobnyan, ka neucopet gobnyan dumpu-dumpu. Nyang kak beuhati-hati, nyang bèk tinggai that neuwé-wé, takot idrop neuh. Aku nyan dek, terima kasih lah ka bi info lagèe nyan beuh. Bèk gak jinoe kawoe kah-kah ju leh, ka susah aku nyoe. Man kiban kak, mah han jeuet meurumpok ngon gobnyan. Hai dek, kiban cara lé ku meurumpok. Ka na lakoe ka na aneuk ku, nyan lagèe nyoe ka meurumpok ngon nyan lagèe wa bidroe ku buya cit. Kah pih ha. Mah han kucok kulong ni cit. Hom lah urusan kah kawoe ju leh, sibak ka susah, kawoe ju. Kah pih kak ba info nyan, kiban cara teuma nyoe leh. Kawoe ju keudeh na kuku. Gak-gak beuh. Jeuet. Alah. Ya Allah, kiban cara teuma nyoe. Hai kiban, jadi jak Ali dengan Fira na? Jadi, informasi jadi. Jadi, ini cukup boh kan? Sudah kan? Tidak, tidak. Kau ada preh dong kan? Nyoe sebab kan, na cara laén ke, Pak? Kan ku tiba-tiba kan, ji teh telepon ji lé. Ji teh ji lé. Waktu orang ni kan, roh guna orang tu. Oi, Pak, kata. Ku preh man. Oh, ya, melek polis. Yang penting baik hukum ji. Kamu kata. Ya, dia ada preh polis. Nanti Ali, kalau ditanya sama wartawan, ya, ceritakan saja dalam wawancara bagaimana kejadian yang sebenarnya. Oke, Ali, pokoknya tenang aja. Ya. Assalamualaikum. Salam. Iya, boleh. Gèt, gèt. Catering, boleh? Na dua jam. Iron, cok foto nan komen. Selamat datang di Amada TV nyang ka susah payah neujak keunoe. Jadi, beurita viral nyan ka lheueh lôn eu. Maksud lôn undang droeneuh keunoe, neutanyong seubeutôi jih. Peue beutôi nyang lagèe viral nyan, ci neujelaskan. Hai, nyan na beutôi, na hana beutôi. Jadi kejadian yang seubeutôi, tahu kejadian seubeutôi jih, maka lôn mè yang bersangkutan langsung. Ya, ya. Sumber jih langsung, saudara Ali, ya. Ya. Jadi itu, nyoe bah, kita wawancara langsung, ngobrol dengan Ali, yang langsung mengalami kejadian itu. Silakan, ya. Oke. Kalau diceritakan, kiban kejadian yang sebenarnya. Oke, saudara Ali, menurut berita yang kita lihat di televisi, di media sosial, di mana pun itu, yang bahwa beritanya beredar yang bahwa Bang Ali ini tujuannya ke sini bukan mencari tinggal, tetapi ada hal lain. Dan ada berita-berita yang masuk juga yang bahwa sehubungan dengan keluarganya dari Syarifah, yang bahwa mengatakan saudara Ali begini, saudara Ali begini. Apakah itu benar semuanya? Makanya kami dari pihak Amada TV mengundang saudara Ali ke sini untuk mempertanyakan semua itu. Jelaskan lagi bagaimana kejadian yang sebenarnya. Jelaskan saja di sini biar publik melihat dan bisa menyaksikan kenyataan itu. Iya, Bang. Jadi ceritanya begini, Bang. Saya berhubungan sama Syarifah udah 1 tahun ke belakang. Kami udah saling percaya dan udah janji nikah. Makanya Ali kemari. Sesampai Ali ke sini, Syarifahnya nggak ada di rumah. Dan nomor WhatsApp, FB nggak aktif lagi. Ya, jadi saya nggak tahu lah mau ke mana. Jadi adalah abang-abang ojek kan yang tahu alamatnya si Syarifah. Diantarlah saya ke rumah Syarifah. Sampai saya di tempat Syarifah, dianya nggak ada. Yang ketemu sama saya bapaknya. Tapi saya nggak diterima dan langsung diusir. Di situlah yang membuat hati saya sangat hancur, Bang. Saya jauh-jauh dari Jakarta datang kemari khusus untuk jumpa dan nikah sama Syarifah. Karena semua syarat-syarat perlengkapan sudah saya siapkan. Karena kami sudah saling percaya. Tapi sesampai saya sini, saya sampai hari ini belum jumpa langsung sama Syarifah. Ini Ali, ada isu saya dengar. Apakah saudara Ali ada ambil uang untuk Syarifah? Ya, Bang, ada. Karena perjanjian kami, saya kirim uang itu untuk persiapan pernikahan kami di sini. Iya. Jadi, dari 1 tahun ke belakang ini, per bulan saya kirimin duit untuk dia. Karena untuk kebutuhan pernikahan. Kalau masalah uang, Bang, kalau bagi saya, saya nggak pernah mempermasalahkan. Tapi masalah membohongi, Iya. penipuan, itu yang saya sangat kecewa. Kira-kira berapa ada rugi, Ali? Kalau dibilang rugi ya agak sedikit banyak, Bang. Sampai hari ini, Ali udah menghabiskan duit 52 juta. 52 juta. Sampai hari kemarin. Oh. Dan yang cerita di Pak Haram? Jadi benar cerita di Pak. Ali sekarang tinggal di mana? Kalau saat ini ya bersama Bang Azhar ini di rumah dia. Jadi kebetulan, Bang, Pak lôn tanyong, beliau nyoe pat tinggai, nyoe Pak peugah gobnyan tinggai di Jakarta di Tanah Abang. Kebetulan abang kampung lôn, Pak tinggai kampung lôn. Ya, jadi kesimpulannya udah kita dengar sama saudara Ali tentang kejadian sebenarnya. Mungkin selanjutnya kita undang saudara Syarifah dari Ahmad Dhani. Kita udah tanyakan semuanya. Bagaimana tanggapan dari Syarifah? Ya, apakah benar sama seperti yang jawaban dari saudara Ali, apa tidak? Untuk selanjutnya, untuk saudara Ali, apa mau menunggu Syarifah atau uangnya kembali? Kalau dari Ali ya sampai kapan pun Syarifah. Syarifah. Karena saya menunggu janji dia. Ya, jadi uang itu nggak masalah ya? Itu kalau uang bagi Ali itu nggak jadi masalah. Nyoe péng hana masalah bak Ali nyoe, Pak. Karena memang sudah sangat mencintai si Syarifah nyoe. Dan untuk sementara nyoe Ali hana jiwoe di Jakarta, tinggai inoe dan lôn siap lôn tampung lah saudara Ali nyoe. Oke. Terima kasih. Dengan Bang, teman-teman, Bang. Ya, saya tahu itu semua, tapi ini juga. Oke. Baroe keunan ureueng jak bak droeneuh. Dari pane ureueng nyang jak cok ubat bak droeneuh? Oh, nyan dari Matang Geulumpang Dua. Oh. Beuna. Peue ubat nyang bak droeneuh? Oh, bak kakek nyan pun na ubat. Peue ubat? Dari ubat ureueng agam, ubat ureueng inong, dari sakét lambung. Kiban, kiban nyak Ratna, peue na? Hai, peue lak tron peugah ju, peue na hai, peugah ju bak ayah. Na peue? Ayah. Kiban cara nyoe, Yah. Bang Ali nyang jak baroe kan, teunyata hana geuwoe lom Jakarta, Yah. Peugah yah dek pih bunoe, Yah. Nyoe ya kan, kok brat ka teumangkot. Masalah nyoe, pai peuviralkan, Yah. Takot lôn teuk yoh kantô baki, Yah. Kiban cara? Man, meunyoe ka lagèe nyan kiban taneuk peugah teuma. Taneuk peugah peue tapeugah teuma, buet sikali. Cuma meunyoe ka yoh kantô tajak. Nyan yue bayeue, ka keuh teupaksa yah peubloe peunguna tanggong jaweueb ata ka kamoe buet droe keuh. Nyang keu nyan ayah hai. Meunyoe memang ka ihôi keudeh u kantô, ilôn kon payah kujak cit. Makanya bang, bèk sulet-sulet, sulet keu pangkai, kan jai keu lawa. Soe ureueng hana beungèh, jôh-jôh geujak keunoe ka na teutem meurumpok. Dan pih meunyo teutem meurumpok, beungèh sigop, sabab kon lagèe neupeugah awai. Neupeugah droeneuh gadis, rèh ka na lakoe. Lanjut lagèe nyan. Nyan ka beutôi, beutôi kan nyan peugah. Beuka keuh, jinoe awak kah ka duduek ju ilèe, lôn na keuneuk jak that na buet. Oke, Bang. Hana guna adak beutôi neucinta, lôn ka na lakoe, aneuk pun ka na. Kon hana lôn cinta keu droeneuh bang, tapi han jeuet lé bang untuk tameurumoh tangga dua teuh. Lôn ka na suami, lôn memang salah bang. Lôn ka lôn peungeuet droeneuh bang, deumi keu péng. Hana lôn sangka droeneuh bang beutôi-beutôi neujak seutôt lôn. Ali, ini kan kita tadi sudah diwawancarai sama wartawan, dan itu akan masuk ke, mungkin ke banyak media, ke semua media dan televisi. Dan itu akan disaksikan oleh publik seluruh negeri ini. Dan mungkin Syarifah juga akan menyaksikan liputan kita tadi. Dan saya yakin besok mungkin pihak TV, Ahmada TV akan memanggil Syarifah juga untuk diwawancarai dan dimintai keterangan. Jadi Ali, itu kan terkait masalah uang yang sudah Ali kirimkan kepada Syarifah. Itu bagaimana? Apakah kita nantinya kita mintai uang itu untuk dikembalikan atau bagaimana? Kalau masalah uang ya, Bang, ya, untuk saat ini saya nggak pernah pikir lagi. Karena yang saya pikirkan, bagaimana saya bisa jumpa dulu sama Syarifah. Itu yang lebih utama. Sabar, Ali. Mungkin Syarifah belum pernah melihat uang sebanyak itu, ya. Sehingga, ya, mungkin daripada awalnya nggak serius sama Ali. Cuma ingin mendapatkan uangnya saja. Cuma karena dia berpikir dari awal, sepertinya kan nggak mungkin Ali kemari, karena kan jauh dari sana, menghabiskan anggaran yang banyak, kan, karena belum pernah jumpa, kan. Tapi tenang, Ali. Mungkin Syarifah bukan jodoh Ali, mungkin nanti Ali bisa dipertemukan dengan gadis yang lain yang layak mendampingi Ali. Gak masalah, Bang. Mungkin Syarifah benar-benar udah punya suami. Makanya Syarifah nggak pernah mau jumpa sama Ali. Sabar, Ali. Sabar aja, ya. Bèk seudeh lé. Peue seudeh lom? Meunyoe masalah péng nyan kon ka lheueh geupeugah lé ayah, geutanggong lé ayah, geubayeue lé ayah mandum. Kadang cit meulakèe han lé péng kadang. Peue jak peuseudeh-seudeh droe? Hai bang, meunyoe péng mantong ilakèe ka jeuet bang. Nyoe peureulèe Bang Ali kon péng, kon masalah péng. Peureulèe gobnyan peurumoh droeneuh beujeuet peurumoh gobnyan. Oh, nyan ilôn nyang han kutem. Meunyoe nyan peukara bèk jak maya-maya ngon lôn. Beumaté ku han kutem ilôn. Mai kah katem. Meunyoe lôn, oh kheun cit bang. Arak meuplueng-meuplueng meunan, sayang that bak jiôh jak. Pada droeneuh, nyang toe hana lagèe jih nyang jiôh. Oh, ka kon nyan. Berarti nan tingkat droe keu seutia. Hai bang, meuhana seutia lôn ka lheueh haré. Karena seutia keu droeneuh keuh han tem lagèe nyoe ngieng. Nyoe ka lôn nyang talu. Ureueng nyang kupiké hana lagèe nyan. Bagian cok-cok péng mantong, hana tueng ureueng cok péng mantong. Jinoe ka laén droe keu ceurita, kiban lé lagèe nyan. Peue ka göt jih ngon lôn. Kiban mandé, bèk biet-biet dari dek ah. Kadang cit Sali ya. Kan kadang ureueng peureulèe laén. Di Sali jeuet keu maté ju. Oh, ji, kudeungoe lom-lom. Assalamualaikum. Ya, beutôi. Oh. Kiban, Pak? Ah, göt, göt, göt. Bang, bang, ayo bak TV ni. Ada abuk ni. Péng. Ada di péng dong tu. Pak. Ah, jeuet, Pak. Insya Allah. Salam. Cuma meunyoe tajak keudeh, mai lôn teuk kiban. Meunyoe tajak berarti neupeugah laju droeneuh kon bèk neupeugah lakoe lôn, bah. Neupeugah laju ureueng keureuja di rumoh lah meunan. Nyoe tajak kok kit ngon ayah lé. Neupeugah pembantu di rumoh. Jeuet, walaupun nyoe keumaah bang, bah. Kebaikan. Ya. Ya, bang tahu aju. Ini Bang Ali yang di rumah Bang Azhar, kan? Ya, saya Ali. Siapa ya? Ada perlu apa? Oh, nggak salah. Kenalan dulu, Bang. Siapa namanya? Karisma. Karisma. Ali. Oh. Sebenarnya sih Karisma udah sering lewat-lewat sini, mau jumpa Bang Ali, tapi nggak nampak-nampak Bang Ali ke sini. Emangnya Bang Ali ke mana? Enggak, kemarin kan ada diundang ke stasiun TV, jadi kan Bang Ali ke sana sama Bang Azhar, makanya nggak ada di rumah gitu. Oh, pantesan pas kami pergi sini nggak ada Bang Ali. Oh ya. Kalau gitu ya udah, Dek, saya pun buru-buru kan. Mau pulang dulu, mau mandi. Nantilah kapan-kapan ya. Eh, Bang, tunggu sebentar. Minta WA-nya dong. Nomor WA-nya udah Abang ganti, jadi kan suruh ganti sama Bang Azhar. Nanti kalau perlu bilang aja sama Bang Azhar, karena semua urusan Bang Azhar ya. Oh, ya udah. Ya udah, hati-hati, Bang, ya. Ya, ya, ya. Udah buka, Bang Rahman? Hah, teungoh kui ikat patu. Peue neikat patu, Bang? Neikat untuk keubanak jak lom. Ikat di beucé, ma ipatu keudeh jak-jak keudroe, meukeudeh kuikat yue keudeh ipatu ka. Neublék patu, patu ruda, peue han jak-jak. Hai bang, tatuka patu droeneuh sidang silap lôn jeuet. Oh, bèk kambayang, Boceh. Asai patu siblah silap siblah. Cék meuhai kubloe Boceh nyoe, 2,500 kubloe rasa. Meuhai nyan, Bang. Ulôn maka kira neuh nyang göt neupakèk patu bacut. Tak teuga peugah haba, Boceh. Ka lheueh geuyue, Cék. Hai bang, hana neuteupeue lôn barô. Lôn hana saban bu. Peue jeuet? Mak lôn ka ihôi bak TV. Hai, peue jeuet ihôi bak TV mak droe? Peue ka jeuet artis, Boceh? Hana teupeue, Bang. Saya kan hana geupeugah bak lôn, geusok bajèe geuaca bak TV. Lé gak goreng mi dua ngon ayah. Awak mak kah ngon ayah kah, Boceh, nyang gak meuka mi bak TV. Nyang keuh, Bang, beungka bak keudè pih hana lagot. Beungka bak TV, hana lagot namong ureueng eu. Bereh, Boceh. Peue kah kajak droe-droe kaju ngat sigoe ilok lam TV. Hana geubaka, pandai dah aja. Tapi galak dah. Viral di kartis. Selamat datang di Ahmad TV kepada Syarifah. Nyoe sana. Lôn pembantu, lôn kerja bak rumoh keuchik, karena nyang keuchik gampông lôn. Lôn kerja nyoe. Oh, iya. Oh, jadi nyoe Pak Keuchik? Nyoe, lôn Pak Keuchik, man karena ka nyoe. Lôn pengen wawancara bacut ngon Syarifah, ha? Ya. Jadi, meunoe Syarifah. Peue beutôi kasus nyang teungoh viral jinoe, droeneuh ngon Ali? Oh. Jadi dari pihak Ali ka lheueh lôn deungoe. Jadi jinoe lôn deungoe dari pihak droeneuh, kiban cit ceritakan masalah jinoe dulu. Neupeugah ju lagèe na kiban keujadian jih, sampoe-sampoe si Ali ka trok bak rumoh droeneuh. Pokok jih nyang keujadian nyang seusunggoh jih. Ya. Ceritakan bak kamoe. Jadi meunoe, Pak. Bang Ali lôn pijak keunoe. Cuman, awai lôn jak bak bandara geujak jemput gobnyan. Tapi gobnyan hana geuh. Jadi lôn woe lom rumoh. Di saat saudara Ali troh u rumoh droeneuh, peue na meusi atawa kiban? Seubeutôi jih kon meusi. Cuma keudatangan Bang Ali, mungken ayah ngon mak lôn hana galak geuh, karena gobnyan sabe geupanggil Syarifah, Syarifah, ka geuduek lé geupeugah haba. Dari pat gobnyan, putra tujuan. Tapi gobnyan sabe-sabe Syarifah, Syarifah. Jadi na sempat meureumpok ngon droeneuh Syarifah? Hana. Jadi nyang tateupeue jinoe nyang bahwa saudara Ali nyan na geukirém-kirém péng keu droeneuh. Peue beutôi nyan? Beutôi, Pak. Karena Bang Ali setiap gajian geuh sabe geulakée kirém péng untuk lôn bloe paket keubutuhan hari-hari. Seulaén geukirém péng, peue na hubungan laén luwa nyan? Peue meuteman, peue na nyang leubeh, peue kiban cit cerita kan? Hubungan, na hubungan jarak jauh, cuman, lebih ke hubungan biasa. Ngon roh Bang Ali jak keunoe, roh bak kamoe. Jadi, padum ka na teurimong péng dari kirém si Ali nyan? Meunyoe péng, hana lôn tu'oh kheun, karena ka treb. Kemudian Bang Ali sigoe-goe kirém péng kadang 20. 20 juta? Kadang 25. Jadi, jinoe keusimpulan jih, peue droe mantong neutem ngon tali nyan atawa neutem meurumpok? Kamilah ke depannya kiban lanjut. Apabila droe han tem lé meurumpok tali, apabila saudara Ali nyan lakée tanggung jaweueb atau lakée péng pulang pun sanggob neubayeue? Mengenai nyan, hana lôn sidroe Pak Desi untuk menjaga gampông, baik menjaga gampông. Insya Allah, kamoe akan lheueh mupakat bak mandum-mandum keluarga bersedia untuk kamoe tanggung jaweueb. Bersedia? Bersedia. Memang nah gara-gara si Ali nyan, nyoe tanyoe susah. Oh, jadi kan, saya kan dah saksikan live si Syarifah di TV, bahwa dia memang kelihatannya memang sudah nggak suka sama saya. Jadi lebih baik saya balik aja ke kampung. Dia pun dah jelaskan di TV kalau dia memang nggak mau sama saya. Jadi buat apa saya pertahankan di sini? Ya udahlah, Ali, kalau udah seperti itu, jadi Ali sabar-sabar aja. Mungkin itu bukan jodoh Ali, dan mungkin itu merupakan jalan terbaik bagi Ali. Dan masih banyak di luar sana, Ali, gadis yang setia dan mungkin tulus mencintai Ali apa adanya. Dan dia pun sudah bilang di TV kan, kalau dia mau mengembalikan uang Ali yang Ali dengar kan. Tapi bagi Ali itu semua sebagai pengorbanan cinta Ali ke dia. Biarlah. Berarti Ali nggak Nggak mengharapkan uang. Nggak mengharapkan uang itu kembali. Jadi Ali intinya sudah mengikhlaskan uang itu untuk Syarifah. Ya, semoga anggap aja sedekah. Ya, semoga aja dia bahagia. Ya udahlah, Bang, pokoknya Ali ambil koper dulu. Ya, tiketnya jam berapa? Mungkin 1 jam lagi, Bang. Oh, iya, coba, coba. Ya, ya, ya. Saya terlambat.